Guys, non abang ke dak ahem nanglenglo. Lapu abang ke sir lo yo. Lasi achu pen neli sir along an humri dam pu pen kahumri longle ajak, mane nangkahumri re, nanghumri longledetlo. Lapu sir apor do ahut ne abang apor avedet titi, anparke laso apor apor chetongte titi lo, ne apor do ahut sir ta apor avedetpo, lasi chetongtedetlo, anke non abang ke dak an nanghumri longchelo, apor chetong, apor khobor pensi. Lasi sir pen chingki alam le nanglanglo, nang-arjudunlo, kecheng pen kejut an. Sir lo, alangli ke sai klem chepadukpik lapen eson vet asai le klem ta kali. Son thom phli mate kaprek kaprek dolo seta kachethang klong ke son thom son phli lasonsi chinidun. Eson abang ke lunjir ketok. Lapen son ni abang ke bamboo industry along ta malik lo, Hemphu lo. Lapen son thom abang ke hirjir ketok ta chethang klong lo. Lapen kitap an sitame bondapik lo alangli. Lasi non chihut chiput lo, lasi lale nanglang rong kadokave ta. Sir, nangli mahang kethek lapen sarpi sarbura lapen nangli rong, nangli hem lapen nangli korte ingjir lo. Lasi lapen nangli rong dak dak ma lahai chethanji ma. Chok, chok. To, aphrangsi kardom, neli men Atur San Teron, lapen neli hem abang dak Dongkamukam Chingri Bey arong. Lapen neli po amen Dilip Teron, lapen neli pei amen Rubika Tissopi. Lapen neli piso, mate neli chor abang amen Sunita Ronghangpi, lapen neli korte inut do, akebisi, alangli men Samson Teron, lapen dolang neli ingjir abang ke thom do, inut abang ke Sewani Teronpi, alangli abang ke penang do-etlo, lapen non dolang banghini dolang osomar cherok, Nirmalin Teronpi, lapen Mirdan Teronpi, lalo. Lalo alangli son thom phli klem pen sitame kechengsi abang ke lunjir ketok karju abangsi arjuponpo. Chok, chok, si kechengsi nangli kopi atum ketok nangli kelang mas? Lun kabonda. La lun kabonda abang ke penang la lockdown si ketok cheng lo he. Lapen thekpik voli sitame kecharlidun bang bang ason ta thekdunji mene ma ning hang abang dokok lo he. Lasi ma lockdown ahut si neli la COVID-19 abur ahut si neli ketok kecharli cheng, ba ketokdun cheng. Ning do ketok cheng alun abang ke aphrang ason kali. Bangso alun kelun abang ke la Birton Terang si nanglunpilo. Lapen alun abang ke koson ne rat atum Jumi Junus ta lasi tok langlanglo, la alunjir abang la, lalo ketok cheng abang ke aphrang ason kali. Nangli lun kadokave jir ko-an lo, kadokave pen ketok tang, mate kabonda tang? Non ma dolo, jir kep ba kedo pabon. Lapen non keklangkle ta jir ni jir thom dolang, coming soon dolang. Lapen lalo jir kep ba kedo pabon. Jumi Junus sita alun abang. Ante sir, la jir kep angbong pen koloso alun abangsi nangli ning kachingsamnei? Alun abang ning chingsamnei do, penang jir sitame non abang, non amat la keklang tang mate non tok tang alun abang ke, ning chingsamnei alun abang ke la Arni Keme Production along, la Simlir Apirbi, kono chingthai mane. Bangso alun kelunpon la Sonjit Ronghang lapen Nitu Timungpi, bang kelunponlo. La alun abang la Simlir Apirbi abang ning chingsampiklo. Lapen adunthu abang ke Nang Birta, Share Production lo. La Jimmy Vlogs atum si acting lo. Laso alun abang ta ning chingsampiklo, lalo. Ante sir, la nangli lun ketok cheng ahut hem pen support do ma? Hem abang support do, thangta nangpudunde. Ako neli mata arje la ning hang kam titi. Ma ning hang kam lo, ning hang si do-an ta methang, sona methang atangka pensi cheselam lo. Alo hem abang ke ne hang hang he, methang si do-an sita methang atangka pensi selam lo, lapen hem abang na mane thang support do. Muthe popai ta abang ke tokthek ma pusi nangpithurong lo. Tokthekthe bo, chokche bo pusi nangpithurong lo, sitame support abang do, thangthe, non abang ke. La lunjir ahin abang la-an si ingtonponpo, lasi non abang ke la, alangli ke bamboo industry along ta Hemphu iklo, lasi bamboo industry alam aphuthak le arju-ik nang. Lalo sir, komantu ningkan mesi nangli keklem chenglo bamboo industry along ke? Labangso asai di, la chek pen asai mate la through bamboo industry. Labang ke neli ning do ateng pute 2013 pensi neli keklem chenglo. Lapen laso pensi chenglo, lapen laso pen cheng chenglo an lo. Lalu ningkan kep Kepo sosel bon, an klembom. Te sir, nangli bamboo industry keklem along halaso bang ansi kacherap? Kechengsi ahut, keklemcheng ahut abangke jirpo pen banghini si pu klembom. Aphi pejo pejo ningkan isi hini aphi abangke methangsi pu bang hajira cheponpo, si abangke bangphli bangpho dodo. Non ta lapusi klembomlo, bangphli bangpho hajira ponpo, lapusi non ta klembom. Ante sir, nanglitum kabonai, ante kasemar pon ahormu kodak dak ansi mane kili unlo mate kapathai longlo? Nelitum kabonai pon achek pen asai abang ahormu abang, labang pen an lelo, non ason Nagaon, Hojai, Diphu, lapen methang local adim pen an lelo he. Lapen kele-ulang Guwahati ta pathai longlo. Lapen order abang kedo pen an hedi, non ason Shillong pen, non ason ha Kaziranga pen, halo Guwahati pen ta do, Mumbai pen ta do. Order abang kedo pen an hedi. Mane kapador si hedi. Lalo. Nangli klem klem alo la business asonsi non abang nangmandelo hedi. Lasi nangli kachilut ahut ta do-o ma mate kaike ma mate kachilut le ahut si ke-ong ma? Alo, business pen alam didi. Nelitum jo kachinilo business pulote ko-ansi kedo ave di. Ahut pen kelong-o ta dolo, ahut pen ke avedet. Mane la baki di, baki ta ong-o, pipe ta heno, pi ta lalo siksak-o. Amatsi ahut pen ke dolo, ahut pen ke avelo. Ahut pen ke dengbuk ta dolo, ahut pen ke longchong ta dolo, lalo. Di, mane nangli abang, nangli ning keme jane baki sitame pi ra la di. Pina kor sita ason la jirpo jirpi methang aleng classmate aleng ba donrap nangsi vang pulote pimeme ti jo lalo. Amatsi lalo ning ding nangkok ti jo. Alo here la bamboo industry aphuthak abang alangsi ingtonpon kong nang, anke non abangke alangli hirjir ta toktok lasi hirjir lo mate kitap ta bonda pon lasi laso aphuthak dar thune. Alo sir, nangli komantu ningkan pensi hirjir mate la kitap kabonda cheng? Hirjir lo kitap lo di. First neli aphrangsi hirjir abangke bihek pen, bihek mane la penang school kaporhi kacharli ahut si ning hangdetlo he. School class 9, class 8 lahai along si neli abang pu tokta tokphru methang jongjong la Karbi kitap porhepo. Halaso ning rung ko Karbi kitap along ahirjir, halaso kaporhepo ning rung ko kitim asi. School si apu ne isi adari nam lok nangsi pu ke tokta po di-o kitilo. Amat aphi penang an ke neli class 10 pass, pass at higher secondary kaporhe ahut si neli abang isi kopi asai klemsi neli men mate neli men chethang klongpo, neli laso pirthe along ma kopisi mo ne mesen sap chipiti kangpo pu isi ning kamatha dole he. Amatsi kopi asai klem ne choklo ho, amatsi la ning mathalo, o hirjir ketok pen mate kitap ketok pen ta ne isi mo nephan abang mesen saplo mate bang nangli abang doji mane, nephan chini abang doji mane pule he. Bang bang ason ta chethang din mane pu ning kamatha do amatsi la hirjir mate kitap abangke 2014 along mesen neli kecheng bon. Amat halaso si hirjir abang so aphrang si penang ketok dole he class 8, 9 along si. Lapen kitap abangke kaselam abangke 2014 along si neli kitap abang kachepaklang. Kitap ketok cheng kitap amen abangke neli men ason ta thaklo. Amen long ta kedel he, amatsi kitap amen abang ta Atur pusi chi-ilo. Labang ke ketok cheng kitap lo 2014. Amatsi kitap abangke dak Kheroni. Kheroni Lammet Amei kebi ahut si kepaklang dun chenglo. Lalu. Nangli kitap kebonda kadokave pen ketok tang an pakvan dak kiri? Non amat ke pakni avelang. Pakni avelang. Jongjong, jongjong chepaklang abangke. Methang jongjong paklang abang non amat pakni avelang. Kechengsi abangke la Atur pulo. Dunthu akitap abangke Ason. La hini avelang. La hini pen si non amat chepaklang abang, lapen kaprek prek along pidun dole he. Mane along ke yang pidun tha ko hijik ne magazine along, Lukimo along, ason pidun dolo. Penang along pidun dolo. Lalu. Nah, sir, ante nangli kodak si kacharli chenglo? School abang he? School abang. School abang neli dak Dongkamukam la Sojong Don Bosco. Daksi neli school abang kacharli dunlo. Daksi kejivan pen ha class 10 an daksi kacharli dunlo thekthe, thek an sita. La Don Bosco school dunlo Sojong lo. Lapen thu matric pass at pen ne dak pen ke Hojai College, Hojai si dunlo higher secondary abangke. Lapen through degree abang ke hadak college abang neli pan sabse tok jala mas dak Rangsina si chelang thulo. Rangsina pensi dak ta ko neli porhi abang ke tangtedetlo, third sem ansi ingtonkok. Lapen lo amatsi sabse kasik sai do chon amatsi ingtonkok. Charli abang ke la chole. Sante la nangli non son phli mate la-ansi klem ponbomlo, son phli son thom lasonsi klem ponbomlo, kethedung ason akam abang ke. Lapen mate non abang ke ako lapen kaprek nangli ning kehang dolang mate la nangli kemang pon dothulang? Kemang ke bajuta dolo. Nelitum ke kemang ke ta jun ilo mati di. Son neli la son son thom ta lapusi klem ponbom, chokle chokche ne lapusi klem ponbom le he, apor padam. Di, ta industry ta klem, ta lapulo he. Kemang ke dolang, arje lang dak seta mane kosonlo. Bang bang son film actor seta di, seta isi album, isi bak ke acting tung lang, puja he. Video isi bak, umo ke sara chelang lang aphan isi album isi bak acting tung lang, methang ketok alun, methang alunjir. Ate methang ase pen. Son isi, kemang dolang, seta nelitum apor chinilang. Apor dote, ninghang lang la isi di, mane music video lang isi he. Ninghang lang. Long ame pasang. Neli channel kelang ver atum mate neli ahin sami hirjume nangpidunlo. Chok, chok, choro le. Halo sir. Non abang ke kejutsi a-question lo. La son phli angbong pen nangliphan koloso keklem nangsi nangli ning kachingsam nai lo lapen nangliphan monit atum nangkachini ke-ong chot lo, nangkachini ke-ong nai lo. Son neli ta chechinilo he bang nelitum la son thom son phli neli ta thekthe seta, bang bang son hijir tokdundun, lun ta thekthe ta tokdundun, lahai lahai industry lahai bamboo kam chek kam keklem. Sitame, kalau kata bang nelitum nangkachini ke-ong ne, rat atum. Sitame neli methang jumjum kachechini ateng pulote la bamboo industry aputhak si nelitum nangkachechini abang ongji bon. Lapen kosonne he seta methang matha abang la chek pen asai mate chek pen akam abang keklem si nelitum nangkachini ong muchotji lalo. Lalo dei. Neli jumjum mate. Ante sir, nangli bamboo industry neli theklong karjulong ateng te gate mate hem hoi kim dam pagasi nangliphan ko-an akehelo nanghang pon mate long ko-an ke methang nangli ning dolang te rat aphan ikhat. Lalo, ning dolang methang kam klem mati, methang asai lo mati ba, keklem pik pulang mati, nangsi cheng pon lang. Non son la bamboo gate, di bamboo gate ke penang kim damlo. Oh, non son, ya, dak KYF mate Karbi Youth Festival along. Kedamtang non Golden Jubilee ta itum gate thepo dak la helipad along theklong, hala ke thepo lo tangte si kimlo. Lapen so aphrang kami itum dak gate kim damlo. Dak ta hem ta kim, hem thengsong, Karbi Hemtum, hai ta kim damlo he. La Youth Festival along ta kim damlo. Lapen lason buluka hem di, la modern house, mate modern hem. Chek pen buluka pen di. Lahai ta penang kim damlo, lason Jirikindeng ta kim damlo. Lapen Diphu ta penang kimlo, long long thom. Lapen cholong kedamtang la April along lam, ladak atum la longpo la LST College pu. Dak ta tangke tangte lang he, sabso pending chek. Lasi dak ta bamboo bridge nangtum theklongpo, bamboo bridge ta kim damlo, lapen ahem ta non kim he, tangte chot la. Lapen dolang dak Diphu long, long long thom dolang, non klem nanglang isi a-project dolang dak. Lapen khalut nahang abang do, lason resort nangkim tha, lason Kaziranga nangkim tha, isi a-resort nangkimpi tha, Guwahati nangkimpi tha. Lapen pang isi ate inut Arunachal pen nang contact abang do, hadak ta isi bamboo resort pen nangkimpi tha. Nang contact abang do he. Non abang neli methang abang si apor chipidetlo, pulo ma, pulo ma. Ma lalo. Lalo. Dolang. Lasi pini karju, ante karju kethak abang mane lasi ington pon-ik kokpo. Lasi sapu sar aphan tame choro pilo, apor nangchipidunpo. Lapen neli channel kelang atum aphan sitame nangli sabak, chok, chok, pidun chok. Tha. Chok. To alangli pu Krishna Rongphar di, alangli channel tame, nanglitum an sese subscribe dun tha, lapen likes, comment pidun tha, lapen kemesen a-video kelangji aphan, nanglitum video abang share pi tha. Lalo. Lapen komat alongsi non next kahumri am thining ma comment nangpi nang de, neli sitame bor-i unpo lapen humri abang penang nang kecheng pen kejut an.